Kolaino. Haino hai risa yaphar lainai chwng. All Tripura Artist Association ni ojama okra borom gwnang mwchang Gautam Debbarma tinini pandani twiphang. Haino hai chwng tei khoroksa narwai motom chini khachuksa All Tripura Tiprasa PA System Association ni tangphang okra borom gwnang mwchang Biswajit Debbarma no bo chwng haino hai risa yapharwi lamsok laikha. Khachuksung pandani tei kisa bechebo chwng kasa laionai. Tabukni bechebo tinini pandano chwngsacha chati mwswkmani bisingtwi chengwi rwjaknai. Chwngsacha chati mwswknani bagwi koboknai pandano teibo kwthar tei pohor kupulung khlai lainai. Je thwngkhola tongnairok joto rangchakni takhuk tei bukhuksong, norok jotono hukumu hamjaknairok, phaidi chwng yapha khorokmani bisingtwi chwng tinini pandani sasong wnglaiano chwngsacha chati mwswkmani. Belai belai kheno hambai tinini pandani narwai okra, narwai motom tei alaida narwai rokno chwngsacha chati mwswkni pandano chengwi rwmani bagwi. Tabukni bechebo chwng belai naithothok kaisa chini siri sitini, chini hukumu mukumu bai gwdaljak kaisa mwsamung chwng nailainai, Lebang Bumani mwsamung. Chini light o tongnai rokno koboknai, light sufficient rwnani bagwi dangsani bwskango. Takhuk bukhuk, khapani rangchakni lukusong saltham romwi songchajak All Tripura Artist Association tei All Tripura Tiprasa PA System Association bai luachijak salthamni o pandano chwng belai naithothok khe pairilainani nangnai. Tabukni bechebo pandani puila phasingo chwng pal khe chini hukumu mukumu rwkjak siri sitini kwcham mwsamung Lebang Bumani mwsamungno nailainai. Jotono hambai. Chini technically tei kisisa supungjak sungnani tongkho, haini bagwi o jorao chwng Jadu Kolija rwchapmung khwnalainai. Jadu Kolija rwchapmung yaphar phainani bagwi koboknai chini All Tripura Artist Association ni belai kheno Jadu Kolija rwchapna kwrwng adong borom gwnang takhuk Anil Debbarmano. Jotono no khulumkha. Haswk le o tongjao banyao he gairi. O mayoni kokthaino wayingo khiliu. Chwng se bujiya, o chwng se khasiya. Kwma rwrwkha hodani kokthai kothoma chini. Takhuk siniya, o bukhuk kok saya. Ona, o amani kokno se nisura chongo. Ama kha khamjak kapsigo kabwi phunukya mokolni muktwi. Babule kanmani duti mukhuncho, o langa takhum twi khuturu japa. Tabukbo tongkho chini o wamung twimungni mari. Mayole o kanma mwkhwng khajao sormani risa tokharo. Tabukbo tongkho chini o takmung lukmungni mari. Phaide o rangchakni jadu songba, o mayani gwnang songba. Chini le hukumu chini mukumu rokno narak lainani phaidi. Khapang srangwi phaidi. O rangchakni jadu songba. Ani le o jaduni o rwchapmung orono paikha. Naiwi tongnai jotono khulum paikha. Belai belai kheno khwnathothok rwchapmung. Jephuru phano Jadu Kolija rwchapmung khwnakhe huk haping chini siri sitini tongmung chamung bebak jagao no chwng kitingwi sogwimani hai ma tongo. Nai tongnai lovely audience, norok jotoni thani koimung phaidi bini bagwi waisa yapha khoroknwi da manlaino. Belai belai kheno hambai. Chwng saimano rwngni khotoleno bebak jwngjalni sokomorjakmung tongo. Je borok rwng kwrwng bebak phasingono kwrwng hwnwi sinimung rwi mano. Haini bagwi tabukni phainai siklarokno rwngno teibo kaham khe swrwngnani bagwi rwngni bisingtwi chini hoda dophano phiyok thani sak baithangno chubanani bagwi Youth Awareness tai Motivation of Education obono rwgwi tinini songsajak panda. Takhuk bukhuk khapangni rangchakni lukusong, borom gwnang, borom gwnang jwksong. Tabukni bechugo pandani tei kaisa yakhilo chwng lamsokmung kok khwnalainai. O bechugo lamsokmung kok yapharnani bagwi koboknai All Tripura Artist, nakardi, All Tripura Tiprasa PA System Association ni tangphang okra borom gwnang mwchang Biswajit Debbarmano koinai lamsokmung kok yapharnani bagwi. Puila o jotono sanja kaham. Tini mo bai khe wainwi chwng thinangni chati program khai tongo. O thinangni chati pandao joto phainai chini khajani takhuk tai bukhuk songno chini ATTPSA tai atani wngwi ani kha kaham tei hamjakmung norokno yapharo. Tei bo hambai rinani muchungo tini chini oro narwai wngya khai chief guest wngwi phainai chini sir Amarjit Singho. Phaiwi manjak phaikha chini narwai wngwi chini borom gwnangjwk Ajita Tripura madam no, teibo phai manjak phaikha chini Khumpui Academy ni principal borom gwnang Hebul Abed Koloi no chini joto ni wngwi chini hamjakmung tai chibai yapharo. Chwng tini Mo bai khe chwng salnwi chini mo panda khai tongo. O panda o chini tamo naharmung tong, tamoni bagwi khaijaka, abo chini kaisa uansukmung tongo. Kokhe mono chini borok chwng taklaino puila ang Sawan Mothani twiphang ba Sawan Motharok thansa wngwi samung khlai manmani mono twi ang belai tongthogo tei khakchango. Tai chwng ata bai borok bai milaiwi mo panda khai manmani bagwi ang belai kha khom khom ma tongkha. Chwng mo bani khaikha, tongthokha, enjoy khaikha, mo simiya. Teibo ang tongthokmani hwnkhe mo banini bisingtwi 11 jon borok langma thangkha. Chwng tini thwi laikha, chini thwini bisingtwi bororok thangkha, abo se jotoni kotor kuk. Chwng tongthokha ba kwbangma fellowship khalaikha, abo simiya jotoni kotor ang uansukmung khe chwng thwi rimung rimani bagwi. Abono chwng naharmung tongo, chwng Tiprasarok, chwng PI system khainairok ni wngwi chini imang kotor kotor tongo. Abo hai kheno khali bisio bo chwng nokni hamjakmung tei kha kaham norok chwngno jodi yapharwi tongkha khe, chwng mono haino hai khaipi phinai hinwi o kisa kok narwkmano orono mwthaka, jotono hambai. Belai belai kheno hambai. All Tripura Tiprasa PA System Association ni tangphang okra borom gwnang Biswajit Debbarmano bini lamsokmung kokni bagwi. Takhuk bukhuk, khapangni rangchakni lukusong, hukumu mukumu do chini thwiono kwrwngjak. Aboni bagwi belai naithothok panda songchanani thangkha hwnkhe hukumu o chwng ma kitingo. O jorao naithothok mwsamung yapharnani bagwi koboknai All Tripura Artist Association ni mwsanai bodolrokno chwng nailainai tabuk Lebang Bumani mwsamung. Hello, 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 hello. Joitole, o phirogwi phaikha do, o lebang bo phaimani jora. O lebang no romnani phaibai di bayap songno. O bayap song, o bare song. O lebang kubulo kwlai tongkha. Lebang no romnani phaibai di ba. O bai kotor, o bai sikon, o bai kotor, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phai o bai song. Lebang romwi mwsalainai phai kadu song. O bai kotor, o bai sikon, o bai kotor, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phai o bai song. Lebang romwi mwsalainai phai kadu song. O bai kotor, o bai sikon, o bai kotor, mwsalainai phaidi o bai song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. O bai kotor, o bai sikon, o bai kotor, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi o bai song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Bwtwi da sikon, bwtwi bai sikon, bwtwi da sikon, bwtwi bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi o bai song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Bwtwi da sikon, bwtwi bai sikon, bwtwi da sikon, bwtwi bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Hey! Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Hey! Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Le, le, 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 lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Tokha bosong song, toling bosong song. Tokha bosong song, toling bosong song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Tokha bosong song, toling bosong song. Tokha bosong song, toling bosong song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Aha! Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. O bai kotor, o bai sikon, o bai kotor, o bai sikon. Wani bokhorok bakhi bai, toni bokhorok bakhi bai. Wani bokhorok bakhi bai, toni bokhorok bakhi bai. Ani bokhorok bai ko, ani bokhorok bai. Wani bokhorok bakhi bai, toni bokhorok bakhi bai. Wani bokhorok bakhi bai, toni bokhorok bakhi bai. Ani bokhorok bakhi bai, ani bokhorok bakhi bai. O bai kotor, o bai sikon, o bai kotor, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Nadi, nadi, nadi. Lebang bang, lebang bang, lebang dari. Wani bokhorok bakhi bai, toni bokhorok bakhi bai. Wani bokhorok bakhi bai, toni bokhorok bakhi bai. Ani bokhorok bai ko, ani bokhorok bai. Wani bokhorok bakhi bai, toni bokhorok bakhi bai. Wani bokhorok bakhi bai, toni bokhorok bakhi bai. Ani bokhorok bai ko, ani bokhorok bai. O bai kotor, o bai sikon, o bai kotor, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Hey! Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Nadi, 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 nadi. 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 Sajani jora lebang laima, lebang romani phaidi joto, lebang romani phaidi. Sajani jora lebang laima, lebang romani phaidi joto, lebang romani phaidi. Je bisi o lebang kalaio, lebang bupang thai thaio, chakrama bumani khnai lebang babaio, joto lebang babaio, joto lebang babaio. Je bisi o lebang kalaio, lebang bupang thai thaio, chakrama bumani khnai lebang babaio, joto lebang babaio, joto lebang babaio. Je bisi o lebang kalaio, lebang bupang thai thaio, chakrama bumani khnai lebang babaio, joto lebang babaio, joto lebang babaio. Je bisi o lebang kalaio, lebang bupang thai thaio, chakrama bumani khnai lebang babaio, joto lebang babaio, joto lebang babaio. O bai kotor, o bai sikon, o bai kotor, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Hey! Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Hey! Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Tokha bosong song, toling bosong song. Tokha bosong song, toling bosong song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Hey! Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Hey! Tokha bosong song, toling bosong song. Tokha bosong song, toling bosong song. Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Hey! Lebang romwi mwsalainai phaidi bebak song. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Le, le, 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 lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Tokha bosong song, toling bosong song. Tokha bosong song, toling bosong song. Lebang. mwsalainai phai joto song. Lebang lebang bang lebang dari bwtai. Le le lebang bang lebang dari bwtai. Lebang bang lebang bang lebang dari bwtai. Le le lebang bang lebang dari bwtai. Le le lebang bang lebang dari bwtai. Lebang bang lebang bang lebang dari bwtai. Le le lebang bang lebang dari bwtai. Lebang bang lebang dari bwtai. Le le lebang bang lebang dari bwtai. Le le lebang bang lebang dari bwtai. O bai koto, o bai sikon, o bai koto, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phai joto song. Lebang romwi mwsalainai phai joto song. Ekle masa, ekle mangnwi, romwi dula o tadi jato, lebang dula o tadi. Ekle masa, ekle mangnwi, romwi dula o tadi jato, lebang dula o tadi. Ekle masa, ekle mangnwi, romwi dula o tadi jato, lebang dula o tadi. Ekle masa, ekle mangnwi, romwi dula o tadi jato, lebang dula o tadi. O bai koto, o bai sikon, o bai koto, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phai joto song. Lebang romwi mwsalainai phai joto song. O jadu song, tini kubui no. O jadu song, joto phaikhe, kok thangmani jora. Lebang bo phaimani jora. Lebang bo mani phaimani. Jadu song. Hey! Aha! Phai bai di! Phai bai di, phai bai di, lebang romani. O ma, o ma, o ma. Lebang kukuno tolai tongbai kha. Lebang romani phai di. O bai koto, o bai sikon, o bai koto, o bai sikon. Lebang romwi mwsalainai phai di joto song. Hey! Lebang romwi mwsalainai phai di joto song. Tini le lebang dulaima. Tini le, tini le tongthok mani sal. Tini le, tini le lebang dulaima. Tini le, tini le lebang dulaima. Belai naithothok mwsamung, lebang bumani mwsamung chwng nailaikha. Chwng jotono saimano o koktwma, lebang bumani mwsamung taklaini 26 January o chwng saimano Delhi ni Rajpath o, o mwsamung no taklai second wngmani mwsamung. Belaino uanamasingcha tei naithothok mwsamung, khapangni khachuksong, phaidi chwng lebang bumani mwsamung mwsanairokni bagwi waisa kha kochom sugwi pakhorogwi naharlaianw. Belai belai kheno hambai. Tabukni bechebo haino hai chwng kok lamo kisa kiting laianw. Tinini narwai motom, chini hasteni hoda hamkraini samung tangnai tei kwbangma kok rwbai bechebo samung tangwi tongnai Tripura University ni guest lecturer, borom gwnangjwk Ojita Tripura madam no koinai koklam kisa kwcharnani bagwi. Khulumkha jotono. Tinini o panda songchanai Tripura All Artist Association tai Tripura ni PA System Association gwdal laiwi tinini o kwthar kaisa panda thinangni chati beremchu. O pandao ano jora rwmani bagwi puilano belai belai khe o mothano ang hambai tei khakchangma yapharo. Tai tinini panda phai manjak phainai Tripura hasteni ONGC ni asset manager. Tai khoroksa chini o Khumpui, chini Khumulwngni jotoni slai rwng kotor chwng hinwi mano. Khumpui Academy, aroni principal, takhuk, tai All Artist Association ni secretary, takhuk Gautam Debbarma, tai All PA System Association ni Secretary takhuk, tai oro bwskango phai bachajak, achukjak, phalnokrogo achukjak, okra chakrarokno belai belai khe khulumung yapharo sanja jorani kha kwchang bai, tai sikla chalairokno ani pai khapangni paiphlaiya hamjakmung tai diyaimung yapharo. Oro sikla chalai to tong, siklarok to tong. Norok kok khwnanai de, na rwchapmung khwnana muchungo? Sikla chalairok kwrwi da oro? Kok khwnanai de? O mothano ang belai khe hambai ma yapharo, je belai khe jora bai gwdaljak kaisa kok bechep no sanani bagwi chwngno sanja jora yapharkha, Youth Awareness and Motivation of Education. Belai khe nangmani, chini youth are the backbone of the society, architecture of the society. Chwng siklarok, siklarokno chwng chini dophani, hodani, chati, bisma, dopha swnamnai, hoda swnamnai, hano phiyoknai, chwng kwbangma kok bai chwng lobwi, lobwi paiya. Chwng borokni thaichik naharjak. Salsa Tripura hasteo teibo chwng mai tangnai hwnwi chwng tabukbo naisingwi tongo. Kwbangma jwngjal chini dophao tabukbo kolobjak. O jwngjalno norok phiyogwi rinai. Ha tabukbo kechebwi ma tongkha, singklwkjagwi kwrak wng tongkha. Bono kadulwi norok kebek ma swnamnai, aro kwtal khai tei waisa chwng dophani mungwi, hodani mungwi chwng buphang kai bwthai chanani bagwi. Tai thaisingo rwchapmung khe khwnakha norok Jadu Kolija? Khe khwnakha, khe khwnatokha, khwnatokmani bisingtwi phano belai kha samani kok, kubui kok chini o Jadu Kolijao huijak, bo abono chwngno henwi kwlangkha. Khasiya bwsa, khasiya bukhuk, khasiya takhuk, bukhukno ringna ringya, khasiya bukhuk takhukno ringna nangya. Sabo abo? Abo chwng. Chini mani kok kapjak hinwi bo sai thangkha ao. Chini mani kok kapjak. Chini mani kokno mwnwi rinani daityo norokni, siklarokni. Norok swmai ma tangnai aboni bagwi. Tang hinkhe chini sikla puila no ang sai thangkha, chini dophani jati, chini dophano kuchugo tisanani yakhlik norok. Je tangnairok tangwi thangkha, borokno borokni samung kwtharrokno yachak soknani bagwi sikla chalai achaikha. Mayo babusong tangwi thangmani chwngbo tangnani nangano. Sabo sa? Abo kaisa dagimung. Chini okra chakrarok samung tangwi thangmani, abono yak bai yak romwi chwng kasawi thangnani nangnai, yapri bai yapri gwdalwi chwng bwskang himwi thana nangnai. Tai chini thinang, norokni thinang borok bo hai khe kanai, aphai khe chwng kuchuk beremni kaisa dopha hinwi chwng hayungo birwi mannai. Tabuk chwng birwi tongo. Tabuk bo chini chwng birwi tongo. Chini Somdev Debbarma sports field o, chini rwchapmungni field o Sorobi Debbarma. Tabuk ang kwbangma muitu maya, teibo tongo, chini swkang Kokborok salo award rwkha kaisa cherai. Bono Brazil o se thwng phai bono, othocho chwng kebo sai manya. Chini bisingo talent, mwtairok, chini rajani thwi hor, chini sago tongmani bo mwtairok hai se lukhlai lukhlai chwngno rwjak. Bokhorok chikonsa bisingo. Phiya chwng abono samungo thepanani simi se selewi tongmani bagwi se, lama siyani bagwi se chwng jwngjal kolobwi kabwi ma tongo. Tak phano ani haro phiyoknani rwchaplai ma tongo. Rwchaplai khai tongthokmani kwrwi khadumani mang khai kok malobo tangwi. Chini bisingo rwngni pohor nangmani swk kwrwi kho. Abono sikla jograno tini jora kwbang kwrwi belai no lei thangkha, kok kwbangma sajaknai tongo, amo hai kok chwng hopung sapung sawi bo teibo buksni hapung thaisni kalaiwi kao nongkhorok hai salai bo chwng paiya. Chini jwngjalni kok, chini tongthokmani kok, agi chini bubagra tongphuru chwng simi khe tobo tongbaiya, chabo chabaiya, o kheto phunukmani bo, o halap tola jora ani hini phunuklai bo chwng. Sida wngkok mamita thaising, lebang buwani mamita khaiphuru, goria khaiphuru kai hai wak kotor kotor, tok kotor kotor rijak. Soklai chalai panda khai phaimani tongthokmani sal bo chini tongo. Sabaiya. Abaino ang sikla chalairokno koboknai, tini o kwthar pandani bisingtwi, kwthar salni bisingtwi, chwng o kuthum laimani bo rwchapmung mwsamung nailaiwi pheklai tongnani bagwi ya. Chwng kwrwng sang lainani, chini hukumu mukumu rwchapmung mwsamungno chwng phuarnani, phunuk lainani, swrwng lainani, kha kwchang rinani, buino bo phunuknani, chini tongmung, chini rwchapmung mwsamung, chini jadu kolija khwnai thangbaidi, nai thangbaidi, o takhuk, o takhuk, bukhuk. Bwswk se naithotok, bwswk se khwnatotok, chwng pinnani bagwi bo, tai obono sochanani bagwi chwng obo hai panda ter rok chwng songchai tongo. Chwng haino oro ao, oro panda songchalai hopung mwsai thangkha ta, tei aboni ulo tamo lengkha ba, hinwi chwng jate sajak ya thwi. Tini jate oro kebo lama o yapri kebel ya twi, panda naitwtwi. Norok ang khe sai mano, ang tam sanani naikha na. Chini dopha bwswk kuchuk, chwng bubagrani thwini bwsarok, chwng chwngsasa khai phunuknai, chwng lama kebeljak khai him maya, bokhorok tisai maya, abo hai khe chwng buini bwskango phunukya. Abo chini swmai wngnani nangnai. Chini rwngni sep kwbangma tongo, chwng o sepno nanai. Chini samung tangnani kwbangma sep tongo, chwng aborokno nagwi chwng bokhorok tisawi bachanai. Sikla chalairok tabuk thekmung manungni bai gwdalwi tongnani jora ya chwng. Chini rangchak Tripura no sinidi, rangchak Tripura no hira khainani bagwi uansukdi, chwng rangchago simi bathagwi tongya. Chini hani chwngsasa laibuma, laibuma chini hayungo se kwrwi. Chwng jotono sai mano, Tripura is the second longest dynasty in this world, next to Japan. Tamo? Japan wngkha sobche kwbang raja chai thangmani desh, ek number o, erpore khe chwng se Tripura o. O hani bwsa chwng, obono tapokdi sikla chalairok. Chini o achukthai, Tripura hani achukthaino chwng ma narwknai, chwng bahai khe narwknai, chwng rwngni pohor bai chini chwngsasa wngwi se chwng ma narwknai. Swikong kongsani bwtwi bai hano bagwi mano, swikong kongsani bwtwi bai hano manjui mano, abono muitu narwkdi. Abo bahai khe phainai, rwngni jati bai se phainai, rwngni elem bai se phainai, rwngmari bai se phainai, phekmung manwi bai phaiya. Phekmung manwi bai nwng swrapsa tongthoknai. Phiyaba o jorano, rangchak jorano nwng lairi, phekmani manwi bai lairiwi nini je rwng swrwngwi borok kotor wngmani lamao kebeng wngkhai, borok kotor wngyawi nwng lamao hadri buljagwi tongkha hwnkhe nini baithangni thinang, nini langma to chojakno, nini buma buphani kok uansukdi, nini dophani kok uansukdi, je dophani borok rok norokno bisma, dophani chati, dophani wngko yakhli hwnwi uansuk tongnai rok borokni bahai ma tongno. Kajei norok rwngni chati, rwngni pohor bai baithangni langmano bo sochadi, baithangni langmano bo chwngsasa khaidi, tai nukhungno bo sochadi. Ma babu chwngno bol phalwi chario, bol phalwi pori rio, rega khai pori ri, rwngnogo rohoro. Buini nogo mula tangwi nono porinani bagwi o agulio bego mairung dawi khaklu thaisa da dawi nono tunuio. Abono tapokdi. Tangwi tunui ani bwsa rwngni pohor manwi chwngsasa wngwi borok kotor wngwi bo ani bwsa hinwi sinijak thung. Chini Tiprasa dophano bo sosatung. Bono nugwi tai khorok tai Tiprasarokbo obo hai khe nung thung hinwi se ama babu chini bagwi chai tongo, chini bagwi sep khai rio, o sepno chwng mananai, o sepno chwng kwthar samungo ma thepanai. Thaijing chini achuk phaidrop-no chini ONGC ni asset manager sir phaimani bo swngo, norokni aro ni income source tamo, norokni to body fitness belai kaham, obono tamo samungo norok phwnang, rokni bo swngwi tongo. Aw, chini body fitness belai no kaham, chwng berma, tamo corona phuru nwng, chwng corona phuru bo bikha tong thangkha. Tripura khe tang corona manjakya, berma chawi se phun. Chini hani each and everything, not only human being. Chini hani chini Tiprasa chamani berma sa se bithingwi thango. Chwng dalo pacho chamani rok, chwng athuk khangrai rutugwi sogwi chama rok, joto se chini kaham kaham rangchak chini ha simiya, chini mane chini ha, twi, nobar, chamung, nungmung Tripura hani jotono se rangchak. Chwng obono narwknani muchungya da norok, pinnani muchungya da, tumung amtwi wngwi tongkhai chwng phaidi. Tini chwng joto sikla chalai baksa khaiwi ao. Chini o rangchak jorano hira swnamdi hinwi madam sai kwlangkha. Lama bo kwbangma tongo hinwi saka. Tabuk nwng bo lamano rwngni kwbangma lama tongo. Thani ang sanai ba o lebang bumani se o Delhi o bongo luku function ni dino second wngwi tongwi kha. Aro bo, aro kwbangma teibo agini simi bikhato bikhato mwsamung kubuni desh rokni rajyo rokni tongo. Phiya ba chini obo khai kubui kwthar bai gwdaljak. Oborok nukhai bini khao nangwio, kha bisingo khepchangwio, aboni bagwi borok prize mario. Tangwi hinkhe oro kubui kwthar bai gwdaljak chini Tiprasa rokni tongmung chamung jotono kwthar. Aboni sokat chwng manwi tongo, mwtairok chwngno sochai tongo, lama phunugwi tongo, oborok wngmani abo nini bwskango bwkha bisingo montro dairi mase, nini joto kisu se kwthar, tangwi nwng borok kwthar wngwi tongya. Tangwi norok, tangwi tamo phuarjakya, tangwi tamo kuchugwi kaya. Nwng ba joto se chai tong bwle, lama tong bwle, hinwi chwngno kha bwcharimani se. Abono sikla chalairokno ang kok bisa saya, ang sikla chalairokno sanani muchungo rwngni elem hai, elem tai kwrwi. Nwng jeswk phano tongthok di, cha di hai, chwng je culture custom nangnai bo ani rwngni pohor nango, ang sinani to nangnai bwle. Ang khati narwknani bagwi bo rwngni pohor ma nango, karon aborokno ang swi khati ma klangnai. Khuk bai khugo hwnkhe sal gwdwk tongya, jekunu manwi chwng sai mano, abo hai khe chini kwbangma kene kothoma kwmai thangmani chwng sai mano. Chini agi kolom ma tongmani phone chwng sai mano, kintu swi khatijakya hwnwi chwng tabuk maya. Chini baithangni script tongmani chwng tabuk maya, khatijakya, tangwi swijakya, tangwi aphuru rwngni mari, rwngni elem chini borokni thani kwrwi kho, chwng rwngni pohor bai gwdalya kho, chwng aphuru haba hukba phungai khe haba hukba bachai thanani simi se thanglai tong kho aphuru. Hwnkhe tabuk to chwng sep manwi tongo, sep manwi tongo. Kisa phano wngthung, ao, je man, je nangmasa chwng maya, hai phano je man mano chwng samungo thepaui phaidi sikla chalairok. Norok chini je uansukmung, okra chakra rok je uansugwi tongmani, norokno chati, norokno mwthangnai, norokno yapri tisanai, norokno sochanai hinwi je uansugwi tongmani chini rangchak Tripura hano teibo kuchugo hayungo pinnani bagwi rwngni chati bai gwdaldi, rwngni chati bai gwdalwi chini dopha hodano norokni nukhungno sochai tisadi. Ma baba je imang nugwi nono rwngni pohor rinani bagwi aswk sak baithang kosto khlaiwi, thaijing bo saka ang mula tangwi deka khaiwi, chuak supuma sapung sapung wngko hor gana o achugwi chuak songwi phalwi norokni lekha porani. Ang abo samani hamya ta manjak di. Obo khaino chini Tiprasa rok kau ang sai mano, ang bo Tiprasa nokni borok. Chwng hai khaino rang puisa aji bwsa bwtwino porinani sep ri tongo. O sepno norok sikla chalairok pogwi ta thangdi, nwmani mwktwi bati bok phuru. Hor tungjagwi nwmani kolomtwi ongkhormani, nwmani muktwi ongkhormani, rega tangphuru nwmani kolomtwi, nwphani kolomtwi nongkhormani, buini mula tangphuru nwma nwphani yakung tanjakmani, ya tangjakmani, yak khammani, abono tapokdi sikla chalairok, abo norokni rwngni elemno sochanani, rwngni pohorni chati nini khao muchungnani bagwi se khaio. Aboni bagwi haino hai ang tini sikla chalairokno rwngni chati bai chini Tripura hasteo chati kotor muchung sidi hinwi ang chini Tripura haste rangchakno hira mukta snam sidi hinwi ang jotto sikla chalaini thani kobogwi ani kok kisa narwkmung orono paikha. Jotono khulumkha, sikla chalairok long live. Bosa. Jotono hambai. Chini narwai motomni bagwi waisa yapha khoroknwi da manlaino. Sikla chalairok hamjakliya diba aswk khwna kok kwcharmani. Chwng saimano thaisingo bo abo o kokrokno chwng ma salaio. Takhuk tei bukhuk, chwng rwngno belaino ma hamjaknai, hai khe se chwng phiyokjaknai. Tabukni beche bo haino hai koklamo kitingnani bagwi koboknai. Tinini pandani speaker eba alaida khlai koklam yapharnai Khumpui Academy ni principal eba phwrwngnai oja, borom gwnang mwchang Hebel Abel Koloino koinai bini nangkukmani koklam yapharnani bagwi. Please, sir. Belai belai hambai. Tinini o pandao manjagwi manmani bagwi. Aboni bagwi ang alaida hambai rwnani muchungo o mothani borok rokno, bises khlaiwi All Tripura Artist Association tai All Tripura Tiprasa PS System rokno, tai oro achukjak tongo chini All Tripura Artist Association ni President eba achukphang chini mwchang Gautam Debbarma, tai PS System Association ni tangphang Secretary chini Biswajit Debbarma, tai phai manjak phaikha chini bukhuk borom gwnangjwk Mwchangti Ojita Tripura, bo belai khe bini jora kisani bagwi bo ma thangkha. Tai oro narwai kotor eba narwai okra hisabai manjak phaikha chini ONGC Tripura field ni officiating asset manager chini Amarjit Singh, bono bo belai khe hambai. Tai oro manjak phainai joto takhuk tai bukhuk song, tai media persons, tai joto tini mwsanai rwchapnai rokno ani khapangni hamjakma yapharo. Ang kisisa kok sanani o jora manmani bagwi belai kheno tongthogo. Tai chwng nukha aro thinangni chati. Chini tinini kok bwthama wngkha, chwng bahai khe thinangni chati wngwi mannai, educational awareness. Chwng dasingo khnakha chini bukhuk okrani bisingtwi bo. Chwng chati, chatino chwng uansugwi naikha hwnkhe chati tamo khlai? Chati mwnago chwng, mwnak wngkha hwnkhe chati nango, tamni bagwi hwnkhe mokol nuknani bagwi. Chini rwng swrwngmani eba education bo haino kaisa chati hai. Chwng education jesa khaina phano chini simung eba rwngmung eba education phano hindi abo nango. A education wngkha chini mokol. Mokol nukya hwnkhe chwng himwi maya. Khoroksa mokol nukya kana, bono lama phunuknani bagwi tei khoroksa mokol nuknai borok nango, bono twi himnani bagwi. Aboni bagwi chini simung eba education wngkha hwnkhe mokol eba chati bai chwng bono compare khlai mano. Hwnkhe ang jodi mokol nukya hwnkhe tei khoroksa takhukno ang bahai khe lama phunuknai. Tei khoroksa takhukno ang bahai khe chubanai. Aboni bagwi ang se swkang mokol nukna nangnai, ang se swkang sinani nangnai. Hwnkhe tabuk chwng chini siklarok ba chini bwsa bwtwi cherairok chwng porelaio. Phiya chini a poremani wngkha je academic side simi si. Sudu certificate ni bagwi se chwng porelaio. Sinani bagwi chwng poreya, kharwi poreya chini borokrok. A certificate mannani bagwi abo simi se chwng poreo. Kha bai sinani ba knowledge ni bagwi poreya. Hwnkhe tamo chwng tabuk romdi ani thani driving license tongo. Phiya ba ang gari chalokna rwngya. Kaham khe chalokna rwngya. License to tongo thik no. Hwnkhe chini borok rok kwbang kuk no taboni sikla rok ba taboni cherai rok joto ya kwbang kuk no hwnani gari chalokna rwngya twtwi gari driving license nama hai. Certificate tongo, BA, MA ba kwbangma nini emonki engineer, doctor porjonto tongo. Hai phano a je bo jeswk sina nangmaswk bo siya. Tamni bagwi hwnkhe kha riwi poriyani bagwi. Chwng kha riwi poriyani bagwi jeswk sinani nangmani chwng simiya. Aboni bagwi chini lacking tongo. Aboni bagwi chwng je ongna muchungmani chwng ongsogwi maya. Gari rwngya twtwi driving license nama hai. Tabuk kwbangma driving license riwo, rang rikha khe driving license mano. Phiya practical o ang gari chalokna de rwng rwngya, abo naiglak. Nwng rang ridi thani, nono driving license ri rwnai. Tabuk chini cherairok aboni bagwi certificate tongo, academic qualification, hai phano bo nijini yakung bai bo bachai maya. Education tamo phwrwngba? Education chono phwrwngo nijini yakung bai chwng bachanani bagwi, chini sak sakni yakung bai bachanani bagwi. Chini yakung bai bachanani bagwi se chwng chatiyawnani nango. Abo se chini porimung. Hwnkhe tabukni porimung bo tabuk chwng sai mano 2020 ni New Education Policy tamo sa. Nwng tabuk je subject, nwng tabuk science student khoroksa, nwng science student phano nwng political science nawi porai mannai, history nawi porai mannai, philosophy nawi porai mannai. Hwnkhe nwng khoroksa arts student phano nwng mathematics nai porai mannai, music nai porai mannai, tai physical education nai porai mannai, class 11 ni simi. Hwnkhe nwng tabuk class 12 wngwi nwng college o hapkha. First year o. First year nwng pass khlai maliya. Nono first year ni diploma certificate rwnai 1 bosor ni. Second year o nwng thangkha, second year o pass khlai maliya. Hwnkhe nwng a second year ni certificate mannai. BA 3 bosor, 3 bosor complete wngkha khe nwng degree mannai. Hwnkhe age khe tamo pass khai maliya hwnkhe BA fail, kunu certificate kwrwi fail ni. O 12 pass ni se hisabo phainai, BA ni kunu hisabo phaiya. Phiya tabukni je education policy kwtal je pass wngmani, abo khe sao nwng BA pass wngwi maya phano nwng first year ni mannai, second year ni mannai, nwng jodi complete khlai mankhe complete ni pura degree certificate mannai. Atwi khai khlaijak. Hwnkhe nwng master degree paikha hwnkhe nwng PhD khlai mannai. Hwnkhe subject nwng science, tabuk nwng NIT o thangkha, ba IIT o thangkha, engineering o. Nwng aro history porna muchukha, nwng porai mannai, history subject nawi kaisa. Nwng medical o thangkha, nwng MBBS pornani bagwi, nwng aro political science porna muchuo, nwng abo porai mannai. Medical ni loge political science bo porai mannai. Atwi khaiwi khlaijak. Hwnkhe oro chwng tabuk sinani nangma hwnkhe jar jar suar tongmani, joto boroknino, joto cherai eba boroknino kaisa suar tongo. Baksa khe rwchapnani kwrwng, baksa khe musuknani kwrwng, baksa khe mwnwi kothok kwrwng, baksa khe khela kwrwng. Tasing chini bukhuk okra sai thangkha, potre pot khela rogo, rwchapmung rogo chini dophani bwswk kuchuo national level rogo thangjak, international rogo thangjak. Hwnkhe chwng tabuk chini je suarno chwng thik jagao thepana nangnai. Tamni bagwi hinkhe ang jodi mwsanani kwrwng hwnkhe a mwsathanano ani bwkha tongna nango. Ang jodi rwchapnani kwrwng hwnkhe, a rwchap thanani ani bwkha tongna nango. Ang jodi football kwrwng hwnkhe, football baino ang tongna nangnai. Aptwi khai chwng porna nango. Poreman bo haino tabok aptwi hai wngwi thangnai. Chwng saimano buini ha rogo, tabo Europe rogo, Japan rogo, cheraini simino borokno test khlaio. A cherai biyang phasing bo kwrwng khai chwngwi tongwi mannai. Bo jodi gymnastic hwnkhe gymnastic, judo hwnkhe judo, football hwnkhe football, boxing hwnkhe boxing, wrestling hwnkhe wrestling, scientist hwnkhe scientist, political neta hwnkhe political neta, aptwi khe borokno cheraini simino borokno sujuk rwi phaio. Phiyaba chini oro hwnkhe khe chwng a sujuk maya, tai chini guardian rokbo chwng chini bwsarokno borok je pornani muchungmani, je khlainani muchungmani abono khlai riya. Buma bupha naio ani bwsano doctor khlainani. Cherai kintu bo rwchapmung si kwrwng. Bo khai rwchapmungo kwrwng, phiya buma bo khai doctor khlainani. Abo kuchugo thangwi manglak. Buma bupha naio engineer khlainani. Cherai naio bo arts poriwi nai bo khoroksa dophani leader wngnani. Phiya bono jur khlainai buma buphani chap bai bono engineering khlainani. Aptwi hai chini dophao tabo phano tongkho. Cherai je porna muchungmani, cherai je line o bo kuchugo kai manai, a line o chwng porna nango. Chini poremung aptwi jora sokpaikha. Hwnkhe se chwng kuchugo kai mannai. Jesa khlainani phano chwng mokol nukna nangnai. Mokol nukya hwnkhe chwng buino bo lama phunugwi manya. Chwng jeswk phano tamo hwnai, kuchugo kana naidi, chwng kai maya. Tai aboni loge tamo khairokmani, hamjakmani, koinene abtwi tongna nangnai. Lekha rwngkha, doctor wngkha, engineer wngkha, officer wngkha, aswk bai chukya. Nwng saboni jarwi nwng officer wngkha, saboni jarwi nwng doctor wngkha, engineer wngkha, abono uansukna nangnai. Nini dophano naisikna nangnai. Nwng saboni jarwi tini engineering quota mankha, saboni jarwi nwng doctor quota mankha, saboni jarwi nwng TCS quota mankha, saboni jarwi nwng headmaster wngkha, abono chwng uansukna nangnai. Phiyaba chini borok rok tamo no officer wngkha hwnkhe rang puisa khakha hwnkhe tai buino naisikya. Tongthok chathok tasingo sama hai. Bui mai machai de tong, thwilai de tong, ha da kwmai tong, desh da pai tong, abo tai bo uansuk liya, bini bai bo. Abtwi khai chwng dopha kuchugo kai maya. Ang chati mane ani chati no naisigwi bui lama himwi mana nangnai, bui lama nukna nangnai. Ani bisingtwi hamari phaina nangnai dophani. Ani takhuk bukhuk, ani society, ani jati, ani dopha. Abtwi khe phaina nangnai. Ang khoroksa officer wngkha, ani bisingtwi ani dophani hamari phaina nangnai. Chini dophao ki kom officer kom wngkha hai da tabuk, kom doctor wngkha, kom engineer wngkha, phiya a dopha aro aro tong, tai bisi kwlwk bwlasa. Tai bisi kwlwgo. Tamni bagwi hinba a borok rok, a sinai nuknai hinjaknai rok, a officer hwngnai rok, a engineer hwnjaknai rok, a doctor hwnjaknai rok, borokni tomung, borokni uansukmung, abo dophani bagwi, dophano kuchuk tinani bagwi uansukjakya. Borokni sak sakni bagwi si. Jotono hinya ang, kintu kwbangkuk chini officer rok, chini doctor, engineer rok nakardi, ang jotono hinya, kintu abtwi bangkugo chini mokolo chwng nukjak, chini mokolo nugwi tongo, aboni bagwi se ma sao. Ar ang phano khopjagwi mano. Aboni bagwi dophani chati, thinangni chati chwng bahai khe wngwi mannai. Chini je swkang himnai rok chono yak tolwi twiya hwnkha hwnkhe, chini okhorok rok chono chubaiya hwnkha hwnkhe, ang chati wngwi lama phunugwi maya hwnkha hwnkhe, bahai khe dopha jati chwng kuchugo kai mannai. Phiya abo tini chini sikla rok borok simiya, chwng guardian, okra chakra rokni bo chini daityo tongo. Chwng lama kaham phunuk khe se ani cherai, ani bwsa, ani sikla rok lama kaham himnai. Ang lama hamya phunuk kha khe a lama no himnai. Bupha 12 mon bwsa 13 mon wngnai. Chini tomung chayani bagwi tini chini sikla rok bo tomung chaya nwi wngnai. Kintu chwng guardian hinjaknai rok se chwng borokno lama kaham phunugwi maya, tomung kaham phunugwi maya. Abo se chwngno dayi. Chwng sikla rokno, cherai rokno dus rwi kunu lab kwrwi. Chwng burarok, chini se okrarok, chwng si aboni responsibility. Aboni bagwi takhurok bukhurok phaidi. Chwng soi soi lamao himlaiano chini dophano kuchuk khlaina, kuchugo tlangnani bagwi chwng jati hai, chwng jotono jati hai wngkha khe a mwnak tongwi manglak. Tabuk chwng saimano Tripura hao kwbangma machaya manwngya chwng nugo YouTube rogo, TV rogo. Aboni dayi saba, aboni dayi chini okrarok, nwng ang, chwng jotono dayi. Kuno individual borok, khoroksa borok aboni bagwi dayi wngwi miya. Ba sorkar dayi wngwi miya, buini dopha dayi wngwi miya. Chwng sak sak si dayi, sak sak si chaya chwng ma gosenai, ang tamo khlaikha? Ang tamo khlaikha ani society ni bagwi, ani dophani bagwi, abo si uansukgradi. Ang tamo khlai mankha, tamo khlainai? Aboni bagwi takhurok bukhurok chwng belai khe uansuk thai. Chini dophano lama phunuknani hwnkhe ang sak sak se jati wngwi bachana nangnai. Ang jati wngwi bachaya hwnkhe buini ulklok ulklok mwnago himwi ang lama phunugwi manglak. Aboni bagwi sikla cherai jotono chwng kha sina nangnai, tei siklarokbo kha rwi porna nangnai. Tasingno sama hai gari chalokna rwngya twtwi driving license nai tongphai wnglak. Nwng jeswk rwngo aboni certificate no nwng twi tongdi. Nwng a certificate bai nini rwngmani miliya hwnkhe kunu jagao chwng chugwi manglak. Aboni bagwi chwng tabuk cherairok chwng swkangwi phaina nangnai. Chini kwbangma sep tongo porinani, tai chini oro Khumpui Academy ni kok saka hwnkhe belai kheno chini authority eba sorkarrokno hambai ma rwo, chini tabuk CBSE wngwi thangkha taklaini simi. Chwng tabuk all India level o chwng competition khlainani chini sep wngwi thangkha. Delhi ni je cherairok poremung, a poremung, a swrwngmung chini o Khumulwngo chwng manwi mankha. Kuno rang puisa nangya, khoksa phano poridi kaham khlaiwi. Kotor kuchuk wngdi, buino lama phunuknai wngdi, jati hai wngdi, dophani jati wngdi, thinangni jati wngdi. Phiyaba chwng a sepno kaham khai chwng abono chwng yachakya chini borokrok. Haino nang plai plai cheng chengra hai. Phiyaba ang obono koina naio, chini cherairokno, je porai tongnairokno, rwng swrwngnairokno, phaidi chwng kaham khaiwi pore laiano, swrwng laiano, chwng officer kotor wng laiano, doctor kaham wng laiano, engineer kaham wng laiano, IAS, IPS wng laiano. Chini borok tabuk phano direct IPS, IAS wngwi manai kwrwi, je manai rokbo chini kok maya rok, amtwi rok si chwng. Wansa ordek, buini dopha ordek rok mang si nugo. Chini borok soi soi Tiprasa rok para bisingni borok rok chwng tabuk phano All India service rogo chwng thangwi maya kho. Competition mind chini kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi ang tasingo saka, nini driving license tongkhe nwng gari bo chalokna rwngna nangnai. Abtwi hai khe chwng bachalaiano phaidi. Chwng kuchugo uansuk laiano, chini o bwskango achukjak chini ONGC ni asset manager, ONGC rogo habwi manaijak, All India service khlai manaijak. Chwng abtwi khai chwng yapri selaiano. Aboni bagwi chini guardian rokno, jotono cherai rokno, porinai rokno koyo, chini rwng swrwng thano chwng belai kheno chwng kha warna nango, education no chwng taibo kha warna nango. Chini borok rok tabuk phano chwng education no chini rang puisa chwng swbainani naiya. Bank o rang tongmani slai bwsa bwtwi ni saka o rang swbaimani abo taibo chakugo. Nini bwsa ani bwsa abo khe thinangni chini bobisot do hwnai thinangni jati. Phiyaba chwng bwsa bwtwi ni saka o rang swbaina naiya. Tai chini bwsa bwtwi rok bo buma buphano thokyawi rang misuse khlaio. Nangmani jagao swbaiya chini cherairok, chini bwsarok. Buini dopharok, buini dopharok hwnkha khe education no rang swbaio, ani bwsa, ani takhukno bahai khe kaham education rwi man, abtwi uansugo. Chini borok rok hwnkhe bahai khe magna, magna mannani, magna ni ba kunu tamo wngnai ba magna ba, nwng magna paimani magna no thango. Wanjwi kokthaio tongo, musu magna manmani bua si kwrwi hinwi, bua kwrwi musu, mai si chaimiya, ada chaimiya. Magna pore rwkha khe abtwi no wngo. Aboni bagwi chwng bwsa bwtwino rang khibui school kaham, college kaham, university kaham rogo chwng porna nango. Abtwi jaga pore rwkha hwnkhe nini bwsabo kaham wngnai, ani bwsabo kaham wngnai. Aboni bagwi phaidi chwng chatiya lageno chini bwsani sakao chwng kaham education rwnani bagwi chwng saktha laiano. Je chukya rok borok magna nainai thik no, haiphano je chuknai rok chwng chini bwsarokno kaham school, kaham college, chini Tripura bo tongo tabuk nini Don Bosco, Auxilium, Holy Cross, abtwi hairok tongbaio, phatar rogo tongbaio, je chuknai rok chwng phatar harogo pornani nango, tabo wngkha belai competition jug. Aboni bagwi phaidi chwng ayang phasing chwng himlaiano, hwnkhe se chwng chini dophano buini dopha bai chwng competition khlai mannai. Dopha bangnani nangya, rwngnani si nango. Chwng bahai khe hindi kuphur rok ba British rok phano hindi, saheb rok phano hindi, borok o hayung no bahai khe naikol kha ba salsa. Borokni sal si habya hinjago. Borok bwswk bang ba, phiya borok o hayung no borok salsa borokni yapha o tonmani. Tamoni bagwi borokni je simani rwngmani bagwino bangnani nangya. Borokni sai India ni borok bangya da ba, haiphano India se borokni yapha o tongmani. Chwng bo haino chwng borok bangnani nangya, rwngnani nango, sinani nango, kok baksa wngna nango, thansa wngnani nango, bwkha tongna nango. Hwnkha khe chwng chini dophano kuchugo twlangwi mannai. Jora aswk nanani thangya. Ang haino hai hambai rio tinini o chini pandani ojama rokno ano o jora kaham rimani bagwi. Chwng jora mankha khe teibo kok kaham kaham salainai. Tai oro tini phai manjak phainai chini narwai rok bo tongkho, chwng bongni khuktwi teibo kok kaham khna laiano. Ang aswk sawino jotono ani khani hamjakma yapharwi ani kok orono mwthakha. Jotono hor kaham, hambai. Belai belai kheno khakchang kha, kha kochom kha. Chini tinini narwai, Khumpui Academy ni principal eba phwrwngnai oja, borom gwnang mwchang Hebal Abir Koloi no bini nangkukmani koklamni bagwi belai belai kheno hambai yapharo. Takhuk bukhuk, kok khnate khnate kok lamo kitinglaite kitinglaite norok kisa misa selewi tongbai khena, o jorao chwng chini kharo tei waisa kwthang khlaiwi sicharwnani bagwi chwng tabuk rwchapmung tangsa, rwchapmung tangsa khwnalainai. O jorao chini tammungo chubanai joto takhuk songno koinai dangsao kitingnani bagwi. Tei belai khwnathothok rwchapmung, patriotic hano lobsajak rwchapmung yapharnani bagwi koboknai. Chini hasteni Kokborok haparni rwchapmung kwrwngjwk hwnwi sinijak playback singer, borom gwnangjwk, mwchangjwk Mona Devi Jamatiano koinai dangsao bini khwnathothok rwchapmung twlangwi thanani bagwi. Hello. Puilano chini narwai motom songno ang yakjur khai khulumo tei sarik jorao norok joto chini o pandao manjak phaimani bagwi khabai khukbai khulumo yapharo. Chini panda miyani simino songsajak. Miya tini khwna jora tongnai. Norok choyawi nai tongnai ni wngthung chini pandano. Tangwi hwnba o jora aswk kaham. Miya bo norok kok kaham kaham khnakha, tini bo khnaui tongo, khnabo haino norokni bagwi, chini bagwi, jotoni bagwi kok kaham khnamani bagwi. Hambai belai khe jora rwmani bagwi rwchapnani. Belai belai kheno khwnathok rwchapmung yapharmani bagwi playback singer, great artist, borom gwnangjwk Mona Devi Jamatia ni bagwi please waisa yapha khorok di norok jotono koyo. Now, addressing by our chief guest, मैं अनुरोध करना चाहूंगी जो आज इस प्रोग्राम की चीफ गेस्ट है, sir Arijit Singh Birdi, GGM Asset Manager, Officiating ONGC Tripura Asset की सर को हमारे लिए कुछ वैल्यूएबल स्पीच प्रदान करने के लिए। Please sir. Thank you, madam. सभी के नमस्कार। Very good evening. Khulumkha. Dignitaries sitting on the dais, Shri Heboi Kolai, Principal, Oming Academy, Shri Gautam Dev Verma, President, All Tripura Tipa Artist Association, Shri Bishwajit Dev Verma, Secretary, All Tripura Tipa PA Association, the honorable, the gathering present here, ladies, gentlemen, and the energetic youth, the beautiful artist, the great musicians. Once again, good evening to everyone. First of all, on behalf of ONGC, I would like to congratulate All Tripura Artists Association, who along with the Tripura PA System Association is conducting Thanthagwnai Chati event. The theme of this event, as it spelled, "Save your life, you are the future, future of this country." And I must say, it is a really clarion call to the youth of this generation. A section of the youth who has otherwise a bright future is really the future of this country, is little bit diverting from their goal. They are losing their interest, what they are supposed to do. They are getting addicted and losing their future. The drug is the biggest, the drug addiction has become a major cause of concern to everybody. But all over the globe, it is devastating state that has been running a riot for decades. And now there is an urgent need to put an end to it. In India, drug abuse comprise narcotics, sedatives and stimulants. Opium and heroines are example of the same. A drug addict lose his control, mind, engage in activities that is considered to be illegal. An addiction can have adverse effect on their moods and their life. Now, what are the way to keep our youth out of this? The main is the artistic, what the management, the sitting dignitary on the dais, they are organizing to create awareness among the youth for making their future in an artistic, in skill development like music, sport, and other mind and body healthy and other activities. Youth of the Tripura are very talented. Most of them are excellent musicians. You can heard the name of Shri S.D. Burman, R.D. Burman, who are the son of this soil. Recently, you see in sports, Madam Deepa Karmakar, you can imagine in such a small state, she has represented Olympics. You can think of the caliber of the youth of this state. In the ongoing International Trade Fair, we have seen the water bottle made and the bamboo are from bamboo and made in Tripura. These water bottles are short of limelight, and Bollywood actress Raveena Tandon appreciate it. Our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi and Shri Honorable Chief Minister of Tripura, Shri Biplab Kumar Deb ji has continuously supporting for this Make in India program. I hope talent of the youth of the Tripura will be motivated to follow them and to make the country proud to be educating themselves as an artist, a musician, an engineer and doctor, a sportsman, and make the state and the country proud to be. Thank you. Thank you very much. Jai Hind. Thank you very much, sir, for your valuable speech. Belai no khakchangwi hambai yapharo chini tinini narwai okra, chengsai rwnai narwai no. Chini Tripura ni ONGC ni Sir Amarjit Singh Birdi, GGM Asset Manager Office bini o sir no bini nangkukmani koklamni bagwi. United we stand, divided we fall. Je bosongrok thansa tongnai, borok belai kwplai hwnwi sinijagwi mannai. Je bosongrok oroi poroi, borok twrwk twrwk komorte komorte komor sugwi thangnai. Mo hai panda songsamani obono naharmung. Thansa chwng bahai tonglai man. All Tripura Artist Association naio. Ha sakani o Tripura hasteni joto artist rok thansa wngthun. Tai All Tripura Tiprasa PA System Association rok naio. Chini haste Tripura ni Tiprasani joto sound no tongnai rok jotono thansa wngthun. Tai All Tripura Artist Association bai All Tripura Tiprasa PA System Association rok thansa khlaiwi songsajak ni pandao tinini pandani twiphang All Tripura Artist Association ni ojama okra, borom gwnang Gautam Debbarma no koinai o jorao thaisa thainwi kok yapharwi tinini puilani pandano mwthaknani bagwi. Hambai. Belai belai khe hambai. Tini chini o pandao phai manjak phainai chini narwai okra, Sri Amarjit Singh Birdi, GGM, Occasional team, asset manager, ONGC ni Tripura. Tai chini oro phai manjak phaikha tini Tripura University ni guest lecturer chini bukhukjwk Ojita Tripura. Tai phai manjak phaikha narawai chini o Khumpui Academy ni no principal chini takhuk okra Abel Koloi. Tai phai manjakha chini adong, kok narwkha chini PA sound system ni Biswajit. Tai oro phai manjak phainai chini tini chini media partner, chini Khorang, borok live telecast khai tongo, baksa baksa nogo achugwi nai tongo, rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani paiphlaiya hamjakmung khulumung yapharo tai chini association ni wngwibo khulumung yapharo. Chwng naio, chwng jotono saimano chini Tripura hasteo chwng belai kheno ninang chichok nanglaijak chini artist rok. Chwng naio chini Tiprasa rok jotono thansa wngthung. Aboni bagwino chini sikla sikli rok tabuk belai kheno rwngni hamari nango. Tamni bagwi wngkha rwngno bisingtwino, rwngni bisingtwino chini bebak yokmungni lama tongo. O lamano rutuknani bagwino chwng tini chini sikwrwngrokni bisingtwi kaham kaham chwng kok khnalaikha. O kokrokno bwkhao narwgwi, khunju bai khnaui bwkhao narwgwi chwng kisa uansuknani jora phai sokphaijak. Tamni hinba chwng jotono saimano chini tabukni sikla siklirok belai problem. Chwng YouTube, Facebook chwng naikha hwnkhe nugo salbrumno chini sikla siklirok langma chomanirok. Abono twino chwng awareness belai kheno khlainani nango. Ahai hinwino chwng miya drug awareness no twi panda kokmung narwk laikha. Tei tini hinkha khe phungo blood donation rwlaikha. Chini artist rokno tini chwng thwi rok rwlaikha. Tai tini sanjao hwnkha khe chwng chini education no twiwi chwng bai khe hamari mani man aborokno twi kaham kaham chwng kok khna laikha. Chwng khna bo khnanai, khna hwnkha hwnkhe social awareness tei culture no twi. Rangchakni takhukrok bukhurok tabuk chwng uansukna rwngya wngwi mano o jorao, phiyaba uansuknani bo chwngno nangwi tongkha amo hai. Tamni hinba chwng thansa wngwi manya hwnkha hwnkhe jeswk phano kok salai tongdi. Ukuluk ukuluk chwng chubalai malaiya hwnkha khe chwng kuchuk sakao kasaiwi thangwi malaiglak. Tamni hinba chwng jotono saiman tongo, chini o ha sabni. Chini o ha sabni, chwng jotono saimano omo chini, phiyaba chini yago da to tong. Sikla siklirok tini ninang chichok nwngjak drugs chalaiwi langma chowi tongo. Nok nukhungni bororok belai kheno kaplaijak. Je borokni nukhungo sajla eba sajwk eba kheba buma buphano kwmajago borok saimano. Bwswk jora tei bwkha phatiwi tongo. Chwng tei kaisa phasingo thangna saimano. Tabuk chini rwchapmung mwsamung no twi chwng mukumu hukumu o tabuk YouTube, Facebook tei chini rwchapmung hukumu mukumu to je mansak kasawi no tongo. Phiyaba kaisa raidani bisingtwi chwng thanglai khe mankha hwnkhe chao. Hopung glang glang ai panda khlaiya awi tongma lai kheno chao. Chwng kahamni lama bahai khe romwi man, bahai khe thansa wngwi man, abo ang saisung khoroknwi bai wngya. Chwng jotono pal baksa kheno chwng chini o samungrokno yak romwi yapri thansa khe bwskang phasingo kahamni lamano chwng ma uansuk lainai. Tini chwng rwchapnai mwsanairok chwng non-political organization, chwng kunu political party no chwng hamjakya eba khe ba support khlaiya. Hamjago jotono no, jotono no support bo khaio. Chwng joto bai no tongo, chwng Tiprasa, Tiprasani bagwi no chwng bebak. Chwng jotoni bagwi no rwchabo, bini, bini hwnwi rwchabya. Chwng joto Tiprasa Kokborok kok sanai borokni bagwi no chwng rwchabo, mwsao, thungnuk khlaio, norokno, borokno tongthok chathok, tai je mantwi chwng lama phunuknani, kaham kok sanani chwng chaithogo. Chwng thansa bahai khe wngnai, abo uansuklainani nangnai. Buphang kaikhe hwnkhe bwthai to thainai. Phiyaba o buphang, bo bwthai thainai buphangno chwng kailainai. Buphang kaiya sini swkang se sabo bwthai chanai hinwi walailai tongkha hwnkhe bahai wngsinai. Chwng tabuk belai kheno sai mano, chwng omo hai panda chwng artist rok khlainani tongmani ya. Sana thangkha hwnkhe teibo chini sai omo hai social work khainai rok teibo bedekni tongo, borok bo bwskango agugwi phainani nango. Chwng bo haino agugwi phaikha. Norok bo haino agugwi phaidi. Teibo kotor khai chwng chini sikla sikli rokno, chini thinang rokno chwng kuchuk sakao tisai twlangnani nangnai. Haikhe se chini o ha chini no wngwi tongnai. Haiya khe le twrwk twrwk yapha tolani ha kochogwi no tongo. Tamni hinba chwng jotono sai mano, mokol baithango chwng nugwi tongo, chini bebak phasingo no kwthal laimung kwrwi, chwng bai chwng no walai suklai thansa wngmalayani bagwi chwng tini sara charchibri bubagrani bwsa bwtwirok o hao tongwibo o hani nokphang wngmaya hai wngwi tongo. Aboni bagwi rangchakni takhukrok bukhukrok norokno chwng artist rok tai chini PA Sound System Association rok jotono thansa wngwi chwng pal baksa khe chini yapri kahammo norokno norokni chubamung hamjakmung chwng naio, nango. Jotono pal baksa khe chwng thansa wngwi chini hani bagwi, chini sikla sikli rokni bagwi, chini nok nukhung, chini hasteni kaham kwrwngni bagwi chwng tiyari laiwi kaham lama twi himwi da man, obono chini chaitokmung. Hwnkhe chwng teibo twrwk twrwk khwna bahaino kok kaham rok khwna lainai, tini aswk jora twi nuknai. Chini tini pandao mwsamung tongo, tai drama eba kheba natok bo tongo, rwchapmung bo tongo, chini rwchapmung kwrwng rok, chini All Tripura Artist Association ni artist rok no chwng tini oro performance khainai norok bai. Hopung lang to ai chwng panda khaya, chwng 9ta eba kheba laisuka hwnkhe 9:30 ni bisingo chini tini ni panda no chwng paidi rwnai. Belai belai khe hambai, phaidi hwnkhe bwskangni panda nailaiano. Jotono je khnai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuksong o ADC amchai chini Khumulwng chini bwkha ni borok rokno ang khapang kha bai khulugwi khulumwi sao, norok chwngno chubadi, phaidi norok, norokni kokno bo chwngno chwng bai share khlaidi. Belai belai khe hambai. Takhuk bukhuk, khapani rangchakni lukusong, borom gwnang, borom gwnang juksong. Youth awareness and motivation of education.